Площадка вылын уджыс пуӧ. Выльмӧдны объект кутасны кык тшупӧдӧн. Медводз подрядчик вежас важ пу трибунаяс пластикысь вӧчӧмаяс вылӧ, вӧчас пандусъяс, медым веськавны стадион вылӧ вермисны и вермытӧмаяс. Нӧшта ладмӧдасны ывлалыса би, сувтӧдасны улич вывса розеточнӧй шкап, медым аппаратурасӧ позис вайны буретш стадионлӧн поле вылӧ. Водзті пыр ковмыліс нюжӧдны кузь кабельяс. Подрядчик будет соблюдать. Ми, дерт, ог кутӧй торкны лӧньлун йылысь оланпас. Гӧгӧрвоам, мый орччӧн олан керкаяс. Но, дерт, кӧсъям, мед и эжвасаяс миянӧс гӧгӧрвоисны. Ӧд тайӧ уджыс колана став районлы. И сійӧ кадӧ, кор сетӧ оланпас, ми кутам уджавны сувтлытӧг. Мӧд тшупӧдын, сійӧ заводитчас локтан воӧн, вежасны стадион гӧгӧр потшӧс, футбольнӧй поле улын косьтан система, вольсаласны искусственнӧй турун. Сы бӧрся оз ков торъя дӧзьӧр, кыдзи шуам, збыльвывса газон бӧрся. Выльмӧдасны и котралан туй, асфальт пыдди пуктасны резинаысь вольӧс. Дасьтысян уджъяс эштісны нин, регыд заводитасны сюйны пыкӧдъяс. Помавны дзоньтасьӧм подрядчик кӧсйӧ 2021-ӧд воын. И та вылӧ эм помка. Будет юбилей 100 лет. Лоас республикалӧн юбилей, сылы тырас 100 во. И кӧсъям тайӧ гаж кежлӧ вӧчны эжваса олысьяслы козин, сдайтны выльмӧдӧм стадион. Стадионыс эжвасаяслы и збыльысь тӧдчана. Районын сійӧ дзик ӧти и уджалӧ во чӧж. Он востребован жителями Эжвы. Эжвасаяслы сійӧ и збыльысь зэв колана. Татчӧ вермӧ во чӧж локны быд окотитысь. И гожӧмнас тані водз асывсянь йӧзыс жуӧны. Локтӧны котравны, тренажёръяс вылын занимайтчыны либӧ прӧста гуляйтны. А тӧвнас тані восьтӧны каток. Позьӧ дон босьттӧг велӧдчыны вӧчны тулуп да сальховъяс. Та понда йӧзыс пыр эмӧсь. Стадион выльмӧдӧм бӧрын тані мӧвпалӧны бара на нуӧдны быдсикас конкурс да гаж. А гашкӧ, и мача хоккей кузя мирса чемпионат, мый мунас Комиын 2021-ӧд воын, вуджас и тайӧ площадка вылӧ. Светлана Некрасова, Анна Зубарева, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Эжва район.